Bi nomê Homayo Rehmonî Rehîm. Şefeq ra sond ib. 10 şew ra, didi û yo ra. Şewa ki vêrîyena ra, indi qe ayê ki hêşê înon esta yo sond esta lanê. Tonî di wayîr to sekerd Ad ra. Estûnê Îrem, welaton di zê î nîyomi viraştiş. Semûd ki çalon di keron qul kerdîn. Fîravûno ki wayîr dimon ib. Enon welaton di har û alorik bîyê. Uca di zaf xirabî kerdib. Qe ena cû wayîr to ser enon di ezabê şellaq da pêro. Bêguman wayîr to cê vînayîşgah do. Labela merdum hîna wo. Wayîr î çi wext ci ra zaf kerem bikero, nîmet bido ci, wayîr mi mi ra îkram kerd, vano. Labela wayîr î wexta î bison riziq î teng biker, wayîr mi mi qij kerd, vano. Nê, raştî de şima hêtîm û sewîyon ir îkram nîkên. Belengazon ir teşwîqê non û werdiş dayîş şima nîkên. Şima mîras bi yers qurtnenê. Şima mal ra zaf hes kenê. Nê, wexta erd paş bi paş lerzîya û erd bi raşt, melekon wexta sira bi sira bîyê û wayîr tu omi, û wext ceherme omi ardnayîş, ha û ruej merdum fom ken labela êdî fomkerdiş çi faydeyê ci esto? Vano ki ax weribên mi qey ena cuyon xo vernî ra mi têkî çimîyon amade bikerdên. A roj û ezab ki wayîr don kes nîeşken bid. Û girîyak don yir kes nîeşken bid pêro. Ey uya ki zerrê yi aroma rehet a. To zî abigêr wayîr xo ra, to razî yê, wayîr to razî yo. Biker mon qul înson mini baş, şo cennetê mi.